motsotsong ona jwale o ka kgona ho mpona ho marangrang tsohle di lokile. Ke kopa o kena lapeng le leng le le leng hoseng hona ka thapelo. Ke rapella mme, ke rapella ntate ya tsietsing ka baka la ngwana ya sebedisang dithethefatsi. Ho na le mme ya re motsotsong ona nthapedise hle, ngwanaka wa ngwanana o sebedisa dithethefatsi. Ngwanaka wa ngwanana o kene dithethefatsing. Nthapediseng. Hona le mme monyareng nna molekane wa ka o kene dithethefatsing. Ke kopa thapelo. Le ka mona ntate le yena hore jo bathong ebe ke mang ya ka rapelang le nna? Moraka o kara dithethefatsi. Kene ka hare o kene hloho le maoto. Modimo seng hona re a o leboha ha o radimile bophelo. Re a o leboha ntate ka lerato leo o re ratang ka lona. Ro lebohe ntate ka bophelo ba batswadi le bana ba rona. A ko theole lengeloi la hao le hodimong. Le ke le fihle mme le re o thetsa bana bao batswadi ba llang ka bona. Bana ba keneng mpeng ya kgodumodumo ena e bitswang dithethefatsi. A ko etse hore ngwanena o utlwisise hore bophelo ba hae bo senya letsatsi le letsatsi. Theolang eloi la hao Jehova, ebe lona le buang le yena. Hoba motswadi o lekile, le kajeno ntsa leka, empa ekare ha khalema di kena tsebeng ena di tswe ka tsebena. Ke a leboha Jehova, ke a tseba rona le yo tlang ho mo romella lengeloi la hore ka utlwisise hore dithethefatsi a se lefa a se bokamoso empa ke lefu. Amen. O di mahlo metsotso le 11 ka morao hora ya borobonga. Lenaneo leo le mametseng hona jwale ke la makgulong a matala. Lenaneo le tlang wena Sontaha se seng le se seng. Ha o ya kerekeng tsamaya hantle. Ha o ntse o itlhopha o ya kerekeng tsamaya hantle, fela lokolla pelo. Fela lokolla pelo ya hao. E ya kerekeng ka pelo e thabileng. E ya kerekeng ka pelo e reng ke kgotso ya Jesu e fetang le kutlo ya motho. E ya kerekeng o ntse o re wa halalela Jehova wa makgotla. Lefatshe lohle le tletse kganya ya hao. Tsamaya hantle ngwana mme. E
le shumele metsemmedi metsotso ka morao hara ya borobonga le nnaneo la makgulong a matala ke la hao momamedi hle me una le taba tse ngata tseo re di tshwereng ka jeno Polo shia ke a leboa ke a o bona ho marangrang mona molo wena ana le Amelia le Jaja le Hlongwane Bongane ke a le bona le wena Tumo ke a bona ntse le kena ho marangrang Tankiso Motlounga ke a bona ha le kena mona ho marangrang Pule ke a bona ha le kena kwano mona hle ke a leboa ke leboa o menahane tlomo ya o halalelang ha ke tsebo ka ntse sankela eish ka nna ba noa haleluya mohloko ba noa ke bona moruti maine pheta yeah noa ya khona o dula le wena yeah dibeke yeah soka ba ihla haleluya skabana hana hayo ndatemta unoa mahloyo yeah tutubale na lentebitswang brio ha tutubale ha tutubale o tsebe e shebile e observer e sheba movement o molomo wa hao e calculate mehato ya hao ha isekeni sofofane ikene fofaneng sa hao watseba yetsa jwa maine yeah ayetse lerata oh yeah tlolle mala o le matswa ke batho ba leng haufi amen mohlang o tlo hlaja haleluya o tlo hlaja ke motho a tsebang taba tsa hao tanga re khutlele sefofaneng maine khutlele sefofaneng ore maine ore pelo tsa masfofaneng o se palama setswa ba batla mabitso ke bo mang ba kenang khara sefofane ha o se palame fela o sa ngodiswa ho sa shejwa tokomane tsa hao tsa mamaine kakata e ka nna ba o senga ka jeno nka nna ka kopa momamedi kgetlo la pili ore aka tshwara cellphone ya hae hona jwale tshwara fono ya hao ka letsoho hona jwale hohle mo le teng UK hohle mo le o mo re mametse mo dite ke a tseba Ukraine teng ke a tseba Russia e teng da tlo re mametse tshwara fono ya hao e tshware hle Afrika borwa tshwara fono ya hao hore o Soweto kapa o tlase nkandla o kan ane Google etu kopa tshwara cellphone ya hao o ka mona ka escort tshwara phone ya hao kapa Winterton tshwara cellphone ya haleluya e kana ba o kan ena bo Witbank o thewela class bo Middleburg o ya class mbombela tshwara cellphone ya kakata nka o sia John Foslo nka o sia John Sprite tshwara cellphone ya moruti maine kwa o isia mo le kestele tshwara phone ndate mota o ndaba ke ena bua hona le batho ba mo mamedi ana le dinomoro tsa bona tsa phone e ya hlamaine empa ha ba tsebe hore na ditsela tsa bona na di jwang empa o na le nomoro tsa bona o na le nomoro tsa bona empa ha ba tsebe o tshwere phone jwalo hey hape o na le ba bang bao o tsebang hore na ba kotsi ho loka empa o ntso na le nomoro tsa bona maine hona le ba ba tsebang hore ke dinta tsa selomela kobong empa o ntso bolokile contact number ya bona kakata ha o nyoloha re kopa o nyolohe le batho ba o tsebang ba tla utlwisisa level yes sir yo yang ho yona maine le motshware fono ya hao ke kopa o ye lenaneng la mabitso le dinomoro haleluya we ya ntate motao le ha o ka kwala kodilo lena hobane ka jeno lena momamedi o a lokollwa haleluya hona ka je sheba la mo beile mabitso le dinomoro tsa fono ha o ka ta fitla lenaneng leo la hao Tshwere kopanye motse contacts re ke kopa ha o fitla mo
Maine? Aye. Maine? Iraule tjena he momamedi ha re ba le bothatanyana bono re tla bolukisa hona jwale morena Jobo o tla potlaka o tla matha a lokise bothata bona re kgone utlwana hantle le moruti Lefu Maine. Ke a o dumedisa wena senna ke na le wena Philadelphia Kompia mo le wena Manana le wena Noma Mmerekia le wena Madisa Tjele le Mosolotsane ke no ke mona le Tau ke mona hoi le wena Jewel Katlisi ke na le wena Basi go tsongwa nna nke Jacob me dumela hleme o di mahlo metsotso mehlano ka mora hora ya 10 mora Maina wa nkutlwa hape ere o le tjena he mo mamedi a ratang ke ko latele pina ka potlako fela ko fe pina ke ena re tla loka hona jwale re tla kakata moho le ntate Lefu Maine nate Benjamin Dube ke mabenkeleng Fumana theolelo e ka fihla mo 50% nthong tsohle ho tloha ho tse o di hlokang ho ya ho tsa tjhebahalo e habileng ya hlabula le tse ngata di fumana lenaneng le kgethuweng ha fela thepaisa le teng ha Ackermans Fair ho na le dipehelo bana beso ke leeto la mehato e sekete re tsama mmo re a matha sho ke etsahala ntle le ho latela mehato e latelang e leng wa bobedi le wa boraro ho nka mohale a le mong ho qala tsohle e be setjhaba se ntshetsa seo pele ho pholosa maphelo ho hloka Maafrika Borwa a fetang 1% nyalleng re ka hlola le tseka African National Blood Service ke o bona Joseph Brantiso amen ke ni kutwa ko shebile ere motsotsong ona momamedi ke tle ke bale mona Free State Community Education and Training College ke mmuso me e wela lefapheng la thuto e phameng sepheo ko fana ka monyetla ho batho ba baholo ba batlang ho ithuta ho bala le ho ngola batho ba sa qetang thuto ya kolo se tlase primary school le ba sa qetang ho di secondary ho kenyelletswa le matriki di community le di satellite learning centers o a di fumana toropong tsohle ka hare ho province ya Freistata re fana ka dithuto tsena tse latelang AET level 1 to 3 General Education and Training Certificate level 4 Senior Certificate grade 12 Occupational programs le non-formal programs re kgothaletsa batjha le batho ba baholo ho etela ditsha tsena tsa thuto hore ba ilo ingodisa thuto ke lesedi ha o batla lesedi le felletseng bua le mme Mkhithi email ya hae ke kaintawulinga@fs.cetc.edu.za una le website ya ke fs.cetc.edu.za nomoro ya mohala ke ena ingole 051 250 4021 ire ke Peter 051 250 4021 ke yona nomoro ya mohala etsa jwalo ngwana mme a kontumelle hona jwale ke tle ke re
Moramaine kakata ngwana mme Ntate Motau ntse re le sefofane re ka hara sefofane jwale re qeta ho delete dinomoro tsa batho bao re seng shoka bo maine re qeta ho tlosa mamenemene le maqitolo ba bang ha re tsebe seabo sa bona ai man jwale Ntate Motau di engine di qala ho duma jwale di a tsama jwale di engine kakata ha di duma di engine no ntse dutse hallelujah engine ya duma empa ke kopa ke sebedise lentswe le reng e se qala ho tenetene ha tjena ya teneha jwale oba ya teneha ya ipotsa modumo ona kwa e maine ke dumetse re selemong sa 2024 ntho ba tena e tla ba modumo pe hallelujah wena skaba wa bua e re katleho e etse modumo maine skaba phamisa lentswe e re menyabuketswe be yona e bonahala Ntate Motau lentswe le skaba la hlaha motho a shatswe ke diki tsa ho phahama engine ha e duma e bolela re setlonyolo suga setlonyoloha ke shebile nako mo e leng teng ke tshwanetse ho botsa yes mo wa Jehova Ntate Motau ya re ha senyoloha hallelujah ai bona hey tiba ai dinoa di batla eng sefofane di batlang kara maine Ntate Motau re palame e le rona batho ke batla ho tseba noa e batlang hallelujah e batlang sefofane Ntate Motau hore haye mong a mathela pejana mane ya moruti wa a hlodisa hona le karolwana yo ba fufusi ba leng ho yo taba ya hae ke ena hona le dinoa ka sefofane re hlasetswe ke dinoa ke tsena di a ema ka sefofane Ntate Motau hona le masumu hona le mamba o ka di bitsa ka mabitso a tsona hallelujah le di python di ne di le teng hona ka moo amen wa tseba dinoa di tla ka mefutanyana e fapa le ka mebala e fapaneng bathong o kile wa bona ena e ratang difate e hlileng kile mmala wa difate hallelujah hore o ska ba wa ile mo moruti ba ile ke utlwa ka tsebetse pedi noa na le ho ipata ka mmala yeah Ntate Motau e na le ho ipata ka sutu kokwana moruti ba ile e na le ho ipata ka costume e na le ho ipata ka seshweshwe kokwana e na le ho ipata noa o bona hane ke motho a thinyane ke noa Ntate Motau ditaba tsa fofane sena hallelujah le ha se le udimo re ka thusa ha hallelujah ha se le udimo empa se laulwa fatshe kwana le hoja se le udimo jwa amen hona le ya ntseng a tobetsa dikonopo a le tlase amen hona le momamedi ya tshwanetseng ho thusana re ya thusahala ha o phahama o tshepe mangwele ya hao hallelujah ye maine hallelujah ha re botse molomo wa Jehova re a bukeng ya Nehemia momamedi 425 momamedi 425 ke rona bao re tle ke kena ho yona moruti wa ka ho Nehemia ke ena ke kene mona ho Nehemia
4:25 eke Sanbalate le Geseme Moarabe le dira tse ding tsa rona hey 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 le dira tse ding no tseba level ya ha so sa motore alo lobby ya support ya batho ba tla tshehetsa taba ya hae sena mokoko katata bete mota umona botobi ya hababa ha maine a khona ba yeah mona ndate mota Nehemia ha hlaselwe ke bana ba bararo hona le dira tse ding hona le dira tse ding Bibele he maine jwa Bibele e o etsang jwa la o etsa tje o etsang ka Bibele maine hallelujah dale botobia a ke tsebo ba neng bana le dira tse ding ndate mota o tswela pele ka temana ena ke nana ke petile itse haba utlwa hore ke tsusitse lerako le hore ha ho seqheu se setseng ho lona le ha ke ne ke so kenye mamati a menyako ke thotse ndate motaung a bua hlendate ba utlwile ha ba so bone hallelujah bua yena o tshoswa ke ena tea ba tsebe ha o so qete ndate motamba bona yena ha ba so bone ye tlanye fetanye kakata bona ba tshoswa ke ena ha ke tsebe mo Mohammed o re mametsolo kae empa o ka bua nnete wa bapaki le nana o la makhulo ngare moruti maine ntate motaung ke a itseba ya ba tshosa taba ya modimo ampile yona ke hona ba morning status fela metro so dizete hai so ke tsontle ba ilwantsha ba ke ba emela ntoma le ka ho bolaya yona ya phela le ha ba ka ba le ka ho hatella ena le mo khwa wa ukunyula e hlahella ka udimo ndate motaung bana balwantsha Nehemia fiela maine ndate motaung ke mama bobedire mme ha re ya temane nya bobedi hallelujah ba mmotsa o ba bolella maoto a senga phahame ka o hallelujah ba mmotsa ke hore o phahame haka amen nako tsedi re ba comfortable ho phahameng ha rona a timodimo o yentse provision moruti maine o buela tsego dimo o sa tlatse ditse moruti bare Pahama. How is it no Pahama. Hawana did know. Hi, my O senya energy how hawana did know. Pahama. Betero feta mo Pahama.
Phahama. Phahama. Se le mofuta wa noha mandate wa hao mong le nana o la makhulong Phahama. ai hore di bitsitse di noa tse jwang tse bohale wena mandate ntate Motaung ke sebedisa lentswe leo ka bomo Hallelujah. e itumelela hore yena ya o tlhama yena ya o tshwanela nyoloha maemo a le jwalo ke shebile nako mo e leng teng. Hallelujah. Hankampa ka thusahana ka leqeta ntate Motaung Moruti wa ka. ka mora nako ba mo botsa ba re Yey. monna o so kai wa ba jetsa ke di khatong se ka ba re o yana ha o so anne O sa bapala. ntate Motaung a ke tsebo re na o wa tseba kapo o shebile re ka jeno re ke letsatsi la bone kgweding ya bobedi Hey. ke ketepedi mashome a mabedi a nang le metso e meng O re njwa le maine. ho bolela kgwedi le letsatsi di na le kgahlamelo ya selemo Maine. mme momamedi o a thusahala hore lemong sena kgweding yona ena ho tlo bana le tshwaetso ya lemo sena kaofela Hallelujah. o ka ithusang ka yona ke hore Phahama. ntate Motaung ke phamise matsoho a ka hoseng hona ke re ho momamedi wa tshebeletso ya lesedi ho sa kgathaletsehe dintwa ho sa kgathaletsehe mmuso ka pele maru a wa bonang a leya sepakapakeng nyolo ntate Motaung ke kopa re tshware mona le kgutlelo Nehemia Ha re ye ntate wa ka. temana bobedi re Sanballat le Geshem Ba romela ho nna ba re tlo re teane le wena metseng ya sekhutlo sa ono. Athe ba ne ba rerile hore ba tla ntsha kotsi. Ke ya ho ya boraro. Ka ba romela mangusa. Kare ke tshwerwe ke mosebetsi o moholo. Ke sitwa ho theoha. Ha, maine. hona le hore ke theowe nka mpa ka phamisa sefofane sa ya bophahamong bo bong Maine o etsang jwale? bolella banna bana hore ha ke na nako ya level ya dintho tse ntshenyetsang nako hore ke sitwa out theoha ke ye leveleng Ai. Fiela. ntate Motaung bana ba difofane ba bolella mofufisi ba re o ska ba theoha Nyolo phamisa fofane se. O etsang? ntate Motaung Nehemia hore jalo ka moqhubi wa sefofane sena mofufisi ke sitwa ho theoha Ke sitwa ho theoha. Ha ke kgone ho theoha. Woo! Ke a hloleha. Yes. makgabane ao modimo a mo bopelletse lona a hane ho etsa trading ka baka la level e tlase yena a dule leveleng ya hae mohlamba mmona ba mmone a phahama ba mmone a ya hodimo lelekela sena se nketsetsa moferefere hoseng hona ntate Motaung ha o so se tshwara o se tlohella ho na le momamedi yo modimo a mo lokollang nako ya hao ya ho phahama e fihlile ntate Motaung ke bua le Eastern Cape, Western Cape, ke bua le North West Free State, KwaZulu Natal, ke bua le Limpopo ntate Motaung ke re nako ya Yes. Yeah. Phahama. Yey. Nyoloha. Hallelujah. Hallelujah. Ha! ha ba bua dintho
Totse mpe ha una nako ya tsona o bua di ideas. Yes, sir. Totse kholo tse fetang kelello ya bona bana. Kelello ya bona e tlase. Ntate motho hona le momamedi ya thusahala. O hona jwale. Jwale O teng. o teng ya o modimo a tetang mo lokolla jwalo ka Kana bophelo bo botjha. Yes. ona le batho ba o jetse. Ntate motho o qala tsela e ntjha. Ya ka jeno. Qala leeto le letjha. Ka jeno. Ka jeno phahama. Phahama. Yena ya o jetsiseng hore ha o a kena sekolo ha o na eng mo bolelle hore bophelo a se sekolo. Yes. Phahama. Phahama. Le jalo hona le a ileng a nyahamiswa. Ntate motang hona le a neng a rekisa ditamati le ditapole le anyanese a nyahamiswa. Mamela kgutlela torong eo hape. Kgutlela. Hallelujah. Oh, ntate motang Oh. o ne mo mamedi ke tshwanetse mo bolella a ska ba ikgella fatshe. Le letho. Le letho. Ha. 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 Hey. Oh, yes, sir. Ah. Mutusehle. Aphahame Jehova. Anyuluwe Jehova. Oh, amen. Anyuluwe Jehova. Amen. Hai qete. Amen. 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 Ha, ndate maine. Jwale wa tshwara Nehemia, maine o etsang ka Bibele hantle. O etsang ka Bibele mofuke? Yo. Yo. Amen. Itshware mo. Itshware maine. Itshware re tla nka tsatsi le leng. Amen. Ai tsama mofukeng. Hona jwale ke o fa tshebeletso ya o seng hona. Khotso. Ha. Nane o la makhulong a matala. Momamedi. Joe. Momamedi. Ha ke a leboha. Ke leboha tshehetso ya lona ya dilemo le dilengwana. Le nkentse hore ke be motjha ka lenaneo lena. Ha ona lenaneo le leholo jwalo ka lona. Ke ka baka la hao momamedi. Ke ka baka la hao ngwaneso. Ke a leboha. Ho tloha 1985 mamela lenaneo lena ho fihlela ka jeno le ntse le hodimo ke lenaneo le leholo ka baka la hao. Modimo o etse hantle. Modimo o etse hantle. Lenaneo lena le hodimo sebeletsong kaofela mo le mona ka hara Lesedi FM le hodimo haholo ka baka la hao.
a se la ka lenaneo lena ke lenaneo le buang le nna le buang le wena modimo o etse hantle a pate bana ba hao direng a o etsa ntla o phamise ditakatso tsa hao di phethahale tsentle a o fe ho ya ka mo kopang ka teng Tata.